Кодзоев Ибрагим, кадет третьего курса Горского кадетского корпуса имени Абдуллы Дудиевича Цароева, Республика Ингушетия. Гагиев Гирихан, «Наьна метта хетаяь орден». Оаш сога хоатте, мала мотт бувц Ӏа? Хье Ӏоваьча хьай наьнаца, шовдашца, оалхазарашца, лоамашца, канашца? ГӀалгӀай бар бувц, аргда аз, из са наьна мотт ба. Оаш сога хоатте, мала мотт бувц Ӏа? Хьай хьалкхеваьча хьай мехкаца, дерригача хьалкхашца, фордашца, седкъашца? Эрсий бар бувц, аргда аз, из са наьна мотт ба. ГӀалгӀай метто са ага теркадаьд, эрсийчо нувр тиллай са говра. Нагахьа санна тӀем тӀа вала везаш хуле, даьхенга тӀехьара Ӏадик малагӀча меттала вувцаргья хац, гӀалгӀай меттала е эрсий меттала. ЦаӀ-м хов сона, цу шиннех малагӀча меттала ювце а, наьна меттала хургья даьхенга аз ювца Ӏадик.